Well tá Bobby Lee take éis se bheith casa ar chrús agus tá sí take éis gros na rón le cruúsúirt ar a hinine lí agus ar a garhha cuaán. Ach mar lent an siad éis fan siach ó Jason go bhfuil lí taréis Jason agus chuna féige. Bud cin cosú mar rinne má rianta. Agus maialtar sin níl Jason rá sásta íacah éis ar máile ríist. Tháinig si go leortar blátána agus sláig dáim si ríiste. Cad a zála a tusa an seo? Tá cead amíocht a brenn mar gáhhaach? Níl! Ní le áte an ghaid. Tá cóánas sé seomar bháin agus mo rifuir sa seomar eile. As cum an riintla. Si ansásta le héin mar geofseo tá pas mar headline ag fátice. Ach, tá si bar réile mocht agus sin an meic na pósteir seo a tháinig críte bostaige. Agus tá Bobby Lee bocht cad na fatí lofran. Ní hen chéadúir agus ní anhfuil ar na chastaí. Ní bheith sin mar headline act. Tá an carín ó áhain seo Joanna. Tá sé sin hééis an postáil agus ní Bobby Lee ach an support act. Sa ní múna sásta Bobby Lee faoi seo. Is mis réalt an seo sin. Agus ní bheith mis má hasasa tá hir gan ónseachín sin Joanna. Ní me go éis a chrúd lofa. Na hit sin reads. Bhí sé bháil se sa sipa agus sciúr sé. Agus tá a tain. Tá na wheels turning go mé Bobby Lee, so bhí sé rá le hain. Ó well, béis go man an séashaint has seán. So ceile níosár le le géar bailachéin á hímpel ná Vince. Vince bocht tá sena canál pushover mar deirtí. Bhí an troig de agus an fan si bailachéin chuíide leis. Déir an Vince lethe bhfuil an gúil se seteach níos an cumát sóirnachta seo. Agus gohfuil multfuir a testa. So déan se bheith ceanna chun túisteachar bheith tú céineadú leat. So, of course, crún Bobby Lee steachar agus fan si bailachéin fan sin príomhótar. Bud nach daní na mar riú mar sin sa duní mar tá marí hénig ar bheanta. Chaní seart sprí agus achan idir a bhirt agus sin coslacht bháanta idir Bobby Lee agus máire is mar sin marta go me chéinháil. Smátáin dochirínte is de héins measa. Man an Bobby Lee? Short is man an Bobby Lee tá. Mar de met a persantach mórcha tá si páchra cínte tá imimecht fóha, scubadí, ní me héin mar sin harbe.